pour montrer à mon collègue. Bon, là, tu vois, c'est l'évier, le lavabo de la cuisine. Voilà, je passe sous le lavabo. Donc là, t'as la... Je sais pas, puis là, je sais pas si tu vois, là, tout au fond, là, derrière la cuisine, là. T'as de la flotte de partout, avec des cuves, là, qui vont dans le sol, et qui sont gainés, comme dans les années 80. Et puis, y a rien qui est visitable. Alors moi, couper et faire la réparation à côté, ça me fait flipper, là. Putain, c'est chiant, ici.